Sibsaran Basumatary, গাঁও হ'ল বাপলাং, বাপলাং। আমি গাঁৱত আমাৰ এইটো হৰেণ তেৰণে যিটো ৰেচন কাৰ্ডৰ কাৰণে গাঁৱে গাঁৱে ঘূৰি পেলাই, ঘৰে ঘৰে গৈ পেলাই সিহঁতে মানে ডকুমেণ্ট জমা কৰিব লাগে আৰু লগতে টকা 500 টকা দিব লাগে বুলি কওঁতে আমি গৈ, আমিতো নিজে ফিল আপ কৰিব পৰা নাই, তাক ডকুমেণ্টবিলাক জমা দি আমি ফিল আপ কৰিব দিছোঁ। সেইদিনাখন 2023তে, আৰু সেইদিনাখন ঘৰৰ মানুহে গৈছিলে বোলে, মই এইবিলাক ৰেচন কাৰ্ডৰ কিবা মই লোৱা নাই, মই নাজানো সেইবিলাক, এনেকুৱা ক'লে। আৰু মই নিজে গৈ দোকানতে মানে ডকুমেণ্টবিলাক দি সি ফিল আপ কৰিছে। আৰু এজনটো এইটোতো গ'ল গ'ল, আকৌ আমাৰ এইটো কণ্ট্ৰল এইটো গাঁৱত, এই বাপলাং এইটো বেগাঁৱত নেকি, কিমান আছিলে সেইটো, এই কণ্ট্ৰল তাতে দিছে। সি আহি পেলাই ক'লে ডকুমেণ্টবিলাক জমা দে, আকৌ তাতেও দি দিলোঁ। নামটো মা নাম বোলে, নামা। কি নাম আছে? মামা, নামটো? বিনা, বিনা তাত দিছে, সি জমা ল'লে 600 টকা। Pen pe alo pidunlo netum abang ta he. Ke osomar documents anta nai pulo, documents a xerox laplo. Komat aphan lo pike? Horen Teron apiso aphan si pida. Moniram atum mane neng pen kedam ta ne nuvet kali. Mat pare, ne pare nanghem asar an phone kori thema, o ne hem asar ke meeting non kedo ke, pi alo hem ante dak tekang ko, oi mane ta poisa ta pharo pho hala photo nai pulo, a photo agam along si thapdun thotlo poisa ta. Apar dak pen este pulun mari check lo, apar inte bikang koklo. Apar non long longle abang ke chinidetlo he. Bang sa pi pidun veklo. Nangkipu hore ration card longpo, pharo pho pi longte. Ration, pharo pho pho nangji, pu alo. Ma pharo pho pho lo pi. Ya. Laso ration. Oh, ho, chinine, poisa nangji pusi poisa nangji, pharo pho pho nangji pulo pidunlo, ne hem asar an charge lo ante longdun checharge mane pidun, ante pidun piklo along along lo setame. Long non last lo lake, pi alo he, amat ante pidundet ne to, pi ama pidundetlo ya. Ningkan ko-an dopo? Ningkan isi dopo, chuning February. Ningkan non aphi ta mane nang aphi amen banda te? Nete longlo pidun. Sola amen eh? Bina Teronpi pu long he. Hala aphan ko-an nangpi? Pharo throk. Te nanglitum ke batta hini si, batta hini. Ration card aphan ke apply dunlo ke di? Batta hini lo. Ma non abang ke nangkele mantu ne ba chinidetlo he, ladak abang he, dak abang pidunlo pharo throk lo. Ya, pare photo ne photo ta pinidunlo. Documents nang ya? Pidun thailo documents anta. Te Horen Teron ne komatlo? Horen Teron ne Batlang. Kali. Te. Ini dealer mana? Dealer pu alam abang ke nelitum chinidunde. Dealer bo hala. Botom ma. Dealer. Dealer lo. Dealer te. Amat puthe job card pen pinilo, pulo he ration card pini nangji hajat, pulo an poisa ni pulo pidundetlo nelitum abang ta. Ya. Pen ma mante, nangkether pen ma. Lason bai nangpupe. Puthe abang sop ta chethan mati di job, ration card pi tangho, pi alo he. Ma kan lo ador ke, ma pharo pho pho, pi alo he. Ama pharo pho pho pute choklo, longdun chichi mane ma pidunlo. Ma lason ni, son ni lason pen pini ni pu abang nangpupe de, nangpupe pe apot ke. Te laso ration card amen pen pharo pho pho nangkeponpi nangke. Nangvaive. Nangvaive. Ningkan si plengchen aphi dan ta nangchevai. Ningkan si plengchen nangvaive la. Ration card ta longle dan. Longle. Api kadium la. Helang te hulong pu, hulong pu, hu pu. Kadium la. Lapuson labangso ke-apply along bang ko-an bang do-i nanglitum chini ateng pulote? Apply suri do. Uji bo. Dak netum Kopili homosti ke ration card kelongle atum dopik lang. Bhuban Kumar Rai abang ta nangpipe. Kehang atum dopiklo. Ta non ta ration card abang ave. Amat netum abang ke kesunglo. Non kosonsi itum Bhuban Kumar Rai aphan kapehaiji, koson abuddhi pensi kaperemji ma, labang ke netum klempon nangkokpo. Chitingpon nangkokpo. Anu kaprek lake le pahai thu nang, seta laphan parem nangji, kosonsi pulo. Non hala ration card anat ta ko-an lone, suri pho, suri throk, pharo pho, lason ta netum chirungpiklo, atangka poisa ke. Ne dak arong gaonbura si kaningjelo, ningjedetlo. Pharo pho nangji ta pidunlo, suri isi nangji ta pidunlo, pharo hini nangji ta pidunlo. Seta ration card abang nangleledet. Bhuban Kumar Rai abang, Rai abang. ration card abang nangpeledet, nangpeleji pu pubomlo. Keklem atum tong echokchelo ne, Upon Kumar Rai tong echokchelo ne, ne la-an ke ne ta nangthan dak un-edetlo. Lahenlo ne lam kangtonlo. Ra phot throk ke, don ingkoi ra phot throk ke netum longledetlo. Ration card abang ke. Amat labang nangpilut sarang oi, ta ration card abang non nangpelong sarang oi. Ko nangpipe dak nangpipe pu dak oi. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.